Watukufu wakana baraka mlo na udzibu rudunga hunu TV Mafumbuni, salamu alaikum. Wambano wananyanguni tsikiamba barji isujo kaburi. Yo trongo nzuzuri. Be wami suala nidzidziso wananyangu wangina. Amba yeba barji zo soja na wakati. Mana risona pvanu rilipva tu wana 70 centimes watru. Ne wakati barji yo ja en retard au kaija hata hata. Yo nde nidzidziso pvanu ijo ko bure eba soja pvapvo na pvapvo au kasoja tata mana ritsoambilwa wanyu déjà kamsulipva shitru nde mtsaha barji iji. Ulana pvapvo nisifikiri amba watru wa hazi wa STM watsokana hasira swafi mana wadzuya wadje mwana business pvapvo wapare mwana shahula mtsana. Neka ija amba barji ya bure pvapvo nisifikiri amba makomanda watsohala barji yo wasakitiyo kula mtru atsaha hapvinga wamwambe amba hapvinga. Ha mfano, namngaleka mmori izo pvapvo leo. Oh, le stagiaire, ça. Le stagiaire. Mwono tongweli. Ede niria wamba makomanda watsohala barji yo neka ifanyiha ya bure kawasipara business zao. Yo nde shitru tu nakutsani irongowe, pvapvo nariswamihiyane neka tsirongowa nayi. Amsonaji, nde namna uka mashaka mshakike, maji, maji.